Ka phang kawa klam ha kani ka por toh kawa ong diang phreng, most success follow many failures. Lada pynkylla chung Pnar kawa ong kamni na, kiwa bun ki jingjop bud ki hadien bun ki jingchah rem. Tæ naduh ki por kiwa mynchwa, tæ ki hajar ngut ki bru kiwa pawnam kiwa da poi cha kliar yong ka jingjop ha ka jingim yong ki, da jooh rem ki nei por chei por. Naduh ki por kiwa nachwa kam ong tu, chwa wow mih i thoh i tar, ki bru da yakhun ki ha ka jingim yong ki, kammon wow pynhun mo yei tæ kwah ha ka mynsiem yong ki, de wow pynpoi ya lade cha katæ ka thong yong ka jingjop ha ka jingim. Ini waroh mih ini bha wa kwah i u im. Katæ toh ka jinghikai yong kani ka jingim ya i kam ki bru wa hap u yakhun. Hi leh wa kwah i u im, hi leh kwah u yakhun ha ka jingim neibhah itæ toh i thmu, lane itæ toh i jingmut, i leh chna i chini chi pyrthai toh yow im. I ki bru da chna i ha o ha kawi ka liang ymtoh du kat u im, da chna leh i toh yow kui ha waroh ki bynta yong ka jingim yong i. Tæ hynrei ini man bru yong i kylla i nei por chi por kam ka nuksa na ka jingim wa pynemkam da u moo cha ka jingim kawa pynemkam katni wan da ka screen, kawa ong ki diang phreng, from Stone Age to Screen Age. Han kattæ leh hei man bru yong i bun sien manda rem i, man kam i tæ iwa kwah i, katkam iwa i thmu, katkam iwa i kwah i ka jingim i, bun sien jooh sñiawsih i, jooh takhai mynsiem i. Tæ ka jingkylli kawa kylli, i leh sñiawsih i, lane i leh dooh mynsiem i sñiawsih i, neibhah wa pyrkhat i chaphang kammon wow im i, kammon wow im i kattu neini chakhmat lada rem da dam hoi, nong dam poi cha ka thong yong ka jingim. Itæ toh iwa da hikai i ha kani ka jingim yong i. Katæ toh kawa i kam ki bru pyrkhat i bun sien kamtæ. Kam ong ki diang phreng, we think only of surviving but not on thriving. Mo, tæ manda man kamwa thmu i, manda urlong i tæ jingim yong i, iwa i kwah hi mynsiem i, mih ki jingkylli bun jait. Jooh kylli i leh chwa i nga kamni, nga u yi chwa o, lane nga ki chwa ka, i mut ma ai ini jingwan yong nga chini chi pyrthai, lane i mut ini em ha pyrthai. Kam kitæ ki jingkylli jooh mih ki nei por chi por, ha uwi pa uwi lane ha kawi pa kawi ka bru. Ha o wow rem lane wow fail ha ka jingim toh iwa takha mynsiem, iwa kjut mynsiem bha. Tang wow kynmoo wan iwa ini man i iwa emkam bha ha ka jingim. Kawa mut wow fail lane wow rem ha ka jingim ymtoh iwa phær. Kini man ki kam katæ ka luti ka wow yah ya i wow poi cha katæ ka thong ha ka jingim. Iwa mut wow rem, wow chah jop ha ka jingim toh man ka ka luti lane kitæ ki steps ki rana ki wow yah i wow poi cha katæ ka thong lane itæ wa thmu i ha ka jingim yong i. Tang bun sien im jooh sñiawthooh i itæ. I manda rem i, da pynrem i. Tymben di u lai chaphrang. Hap pyrkhat noh i de wa thymme chaphang ini rem mo ha ka jingim yong i, wym toh u chong i chi thaw don. Manda rem i hap pyrkhat i kammon u leh i ma ai. Ni i daw ma ai u pynman i nga wow rem wow fail ha ka jingim. Hynrei em chibun bha ki bru heini pyrthai kiwa pawnam, kiwa khraw, kiwa em burom. Kitæ toh kiwa da jooh lai luti, nei wi bakla, chei wi da wan i bakla. Kiwa ymtoh du i jop bait, bun sien chwa ki poi cha katu ka thong yong ka jingjop ha ka jingim ki toh kiwa da jooh rem, kiwa da jooh chah rkhai beiñ leh ha ki bru bun sien. Kat iwa leh ki ym jooh man kamwa kwah ki, ym jooh yoh ki ya wa thmu ha ka jingim yong ki. Tangwa iwa sñiawsuk dooh ya kini ki bru toh manda ur ki, ki khai biang ki sa chisien. Khai biang ki nitæ, yow leh ki kammon, yow lai biang ki, yow pteiñ biang ki katæ ka jinglai luti yong ki. Katæ toh kawa yah ya ki wow poi ki chatai cha kliar lane chatai cha khlieh dooh yong u lum, lane yong katæ ka jingjop ha ka jingim. Myntu lada toh wa em na pyrdi yong i kiwa da jooh rem ha ka jingim mo, lane boi kattæ la dang lai luti phi lyngba yong katæ ka jingchah rem, lane wow fail phi ha ka jingim yong phi. Takhai mynsiem phi, kjut u nood phi. Kynmoo ini wa ka jingchah rem ymtoh yow rem, toh yow chem ya ka luti thymme. Nei dum chei chei, yow poi na wan phi cha katæ ka thong kawa phi em phi ha ka jingim yong phi. Kwah u pait ya ka nuksa yong uwi u bru wa khraw heini pyrthai, utæ toh u Abraham Lincoln. Uni toh president wa 16 yong kani ka ri America, ka United States of America. Uni u bru u Abraham Lincoln da tip ya u kam u champion of equal rights, lane uwa yakhun ya ka jinglaitluid yong kitu ki doh yong ki bru hapoh America. Tangwa um toh poi cha ka thong yong ka jingim lane ku cha jrong syndet syndet, hynrei da bun sien bha jooh rem u ha ka jingim yong u. Kam u nuksa, kam u pynkynmoo i heipor wa dap 23 snem, da duh noh u yei khih i kreh iwa jooh kreh u. Heijooh i por leh da rem u ha katæ ka election kawa ong ki diang phreng, heitai hapoh America state legislature. Neitæ du hadien 3 snem da duh na wan u sa ya katæ ka paralok kawa maya tam yong u lane ka khynroo yong u kawa pyrtuit ka Ann Rutledge, deiwa da duh noh ka ya jingim yong ka. Neitæ hadien 3 snem biang da rem wan u ha katæ ka jingyakhun wow man kam u speaker ha katæ ka Illinois House of Representative ha kawi na ki state hapoh Illinois hapoh US. Manda dap u 39 snem, u Lincoln da yakhun biang u sa kawi wan ka jingyakhun, katæ toh ka jingyakhun wow man kam u Commissioner of General Land Office hapoh Washington DC. Heitæ la da rem u. ha katæ ka jingyakhun. Yi wa jia wa ni wa sñiawsuk toh hadien 10 snem, katæ toh hadien wa dap u 49 snem, hadien wa da chah rem u wow man kam u senator, uni u Abraham Lincoln, ym e u ya katæ ka jingyaphet ka jingyakhun yong u ha ka jingim yong u. Ha ka jingim chimet yong u, ha i khih kreh lane ha ka politik u Lincoln da rem u boon sien bha. Hynrei iwa sñiawsuk na wan ym jooh chong ngiah u. Yoo phi, katæ toh kawa emkaam ha ka jingim i. Tæ ni tæ ha u snem 1846 da jied ya u Lincoln, ya u Abraham Lincoln chapoh ka US House of Representatives, ha kawa da thoh u ya ka bill ka wow pynduh noh ya ka dai ka thied ya ki bru hapoh America. Toh ha ka snem 1861, hei rta iwa 52, da pynman ya u wow man u President yong ka United States of America. Wei wa da jop u ya kani ka post wa da power dooh heini ha khlieh dooh, kam u nongsynchar wa khlieh yong ka ri America. Toh hadien wa da boon tylli ki jingrem ki yong u, kat hadooh wow poi u cha kani ka thong. Man u leh u bru uwa ha ka poisa kawa 5 dollar yong ka America, i dur yong u da booh hapoh yong kani ka poisa yong ka America. Toh neibhah hadien wa ki boon tylli ki jingphiel lane ki jingrem ha ka jingim yong u. Neitæ daw wow rem ha ka jingim ymtoh iwa phær, hynrei wow chong chi thaw don hadien wa da rem, itæ toh iwa bakla dooh ha ka jingim yong i. Sa kawi ka nuksa kawa wi kajak na ka Bible, lada puræ phi ha ka Bible kitab Genesis, chaphang yong uwi u bru wa pyrtuid u Joseph. Ha pyrdi kmen da dai ya u kam u bru, mo, da ki payu yong u cha Egypt. Ha pyrdi kreh hok yong u ha Egypt, ha yung yong Pharaoh, da pharep wa toh wa ksoh bor u ya ka kurim yong Pharaoh. Neitæ da kset ya u. Ini jingchah leh beiñ ya u, i jinglai luti yong u Joseph ha ka jingim. Ne wa chah dai ki payu, ne wa chah pharep ha pyrdi wa kreh hok, ha wym em leh ya itæ i kaam leh. Halor wa im hok kam u bru, da pyndai sarom ya u hakhmat ka pyrthai. Tang wym em kynnoh u lane u beiñ u ya utæ u kynrad wa oo u chakri u, ka mut ya u Potiphar. Katæ leh kreh chitom u, kreh biang u dei hok hadien wa pynlait ya u na katæ ka phatok. Iwa sñiawsuk da toh wa hadien ha pyrdi yong ini ym em u nooh mynsiem, ym em u dooh bor u. Hynrei da pynku ya u na katæ ka kyrdan kawa poh tam, wow man u wa khlieh dooh, wa hapoh donhi kajak ya u syiem Pharaoh yong ka Egypt. Waroh ini ym jia i syndet syndet ki paralok. Ym man i leh lada phi ym bien phi u tia chaphrang. Neitæ daw, hawa rem lane hawa fail ha ka jingim, ham chong ngiah, pyrkhat na wan deiwa thymme kamon u leh yow phoi phi cha ka thong. Deini kyntien iwa kajak. Khublei chiboon.